Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den un programa special awe tardi Bo Trai Merdia. Awe nos tin un programa special, hopi special. Ta un honor pa mi por presenta e programa aki awe. Prome ku mi introdusí nos invitado, mi ker yama un bon biní tambe na nos oyentenan ku ta skucha nos a traves di e plataforma di Bos di Boneiru. I un saludo spesial na nos oyentenan di Aruba, de Veerstraat, esnan di Kòrsou, Hulanda i rònt mundu ku ta skucha nos. Awe nos ta ei ku nos direktor Ku ta Feliciano da Silva Piloto. E portugues. Ah, mester pone portugues tambe pa tras di dje. Ok, bon Feliciano. Portugues. Ah, manera mi a bisa oyentenan, awe nos tin un programa, ah, e tata di Boneiru, e persona ku a traha kuida Boneiru durante 2021 i a sigui a sigui guia Boneiru pa nos ta yegando na e final awor aki di 2021 sin masha rasco. Mi ta spera ku no ta masha rasku. Si mi bisa asina e tata di Boneiru, nos oyentenan sa ku nos ta papia di gezaghebber di Boneiru, esta señor Edison Reina. Gezag, bon tardi, bon bini. Danki Elvio, un bon tardi na abo i bo radioscuchanan. Feliciano tambe e portugues. Feliz tardi pa abo. Pa mi ta un honor di ta den bosnan programa special awe. Danki pa ricibi mi. Ok. Gezag, gezag. Tin un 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 pechi hopi grandi Hopi, hopi pechi. No un so hopi anda. Ah, sí, oh, ok, ku diferente pechi. Anto, um, nos ta bai kombersa awe tokante di 2021 un tiki, anto ku nos ta bai mira tambe kiko 2022 ta trese pa nos. Correcto. Anto, spesial tambe nos ta bai papia riba e Epidemia ku tin aktualmente i nos lo bai pone mas hopi atenshon riba esei tambe awe. Nos lo no bai hopi den tur e kosnan di 21 ku kosnan pero nos lo bai papia mas tantu riba e pandemia ku nos ta Konfrontá na Boneiru. Mi ta apresiá di hay un chèns di mi por splika loke mi nos komunidat ke sa. Oke, bo. Pero esei nos ta bin kuné mas aki ratu kaminda despues tambe ku nos oyentesnan tambe por haña oportunidat di bèl. Sigur, sigur. Pero nos lo bai habri telefòn mas lat, asina gezag ta haña e oportunidat pa Papia ku nos oyentenan i splika nan riba ku nos ta mira ku kosnan ta kambiando rònt mundu. Korekto. No Boneiru so. No, no, no. Nos ta kapital di mundu no ta akinan. Oke. Gezag, Gezag ta presidente tambe di Konseho Insular. Sí. Asina? Konseho Insular, Kolegio Ehekutivo. Tivo, oke. Awel, nos ta bai kuminsa ku Konseho Insular. Kon a bai durante di 2021? Gezag a mira kambio den Konseho Insular, e miembronan ta diskutí bon, nan ta trese hopi ideanan nobo. Kon ta? Konta nos kon a bai ku 2021. Ki ki Gezag su opinion Laga mi ta? pone asina aki, Elvio. 2021, si mi kompar'é ku 2020, e tempu ei nos tabata tin e. E pandemia a caba di cuminsa, dus nos no ta tin masha hopi reunion, ta den 2021 nos tin segun mi si mi cumento mas reunion cu 2020 y bo ta mira cu e reunionnan ta durando hopi y mucho largo, a mi ta haña na mi parecer, pero nogmaals Democracia bo no por forse, bo no por spuda ke e democracia mester tuma su tempo. Pues loke ta sosode den sala e Elvio ta un nuebe miembro tin ku debati, tin ku yega na decisionnan kon nan ke mira e isla ki wòrdu goberná. Esei tin ku sosode. Como gezaghebber mi ta sinta einan pa guia e reunion. Anto esei ta conhuntamente ku ayudo di griffier ku ta konseha mi i ku ta informa mi. riba e e loke nan tin ku sosodé den reunion ei, pero simplemente ami komo gezaghebber ta hinanda pa guia e reunion pa wak e no sali fo'i man. Pues den sentido ei ta na e nuebe miembronan ei i literalmente snik mi ta hasi ku nan hopi bia den reunion awendia mi bisa nan ta na bosnan, no ta na ami. Hopi bia nan ta drai wak ami mi bisa ta bosnan. Ta bosnan ta e nuebe miembronan, mi ta aki pa guia bosnan den esei. E desishonnan ku wòrdu tuma ta bosnan tin ku tuma nan. I mi ta mira ku mas i mas na nos miembronan di Konseho Insular ta siña esei i tambe nan ta tuma e nan mester tuma e rienda ei pa nan por tuma e desishonnan ku mester sosodé den e sala ei. Ok. Gezag lo por bale komo hende ku ta sinta pafó no, ku no ta den miembro, mi ta bisa, ma gezag lo por kue un dia bisa wèl, ok shonnan ta asina ke nos ta hasi we, por? Lo Hopi por? bia nos ta hasi esei off off air, laga mi pone asina ei, promé ku reunion kuminsá mi ta yama e lider di frakshonnan mi ta tende shonnan. Mi ta trata na yega na un biaha mas, ta nan a disidí. Mi no mi duna un ehèmpel. Ultimo dianan aki nos a mira hopi diskushon tokante di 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 spreektijd. Promé ku nos abri e kameranan pa e reunion kuminsá, mi ta yama e lider di frakshonnan, mi bisa, Shonnan, nos tin tantu tema awe, tantu tópiko, nos tin tantu ora, tantu desishonnan ku mester tuma. Kiko boso ta, mi ta sugerí algu off air. Nan tin ku sali afó. Tin ora Elvi bo mira ku e reunion ta habri ku tur hende ta e e e e afspraaknan ta bai bon, pasobra e ora ei e lider di frakshonnan a yega na un akuerdo ku nos ta tuma e momentu ei. Pero tin ora no ta asina, anto e reunion ta habri ku tur e baibinan ku tin ku tin nan, pero nògmals ta nan tin ku tuma desishon ei. So si ami komo gezaghebber bisa mi ke pa boso nan papia Sinku minuut kada ròndu ta ken mi ta. Mi ta sugerí, mi ta sugerí. Ta pueblo a skohe nuebe miembro, e nuebe miembronan ei ta bosan ta disidí kuantu bosan ke papia, kuantu bosan i ta nesesario pa papia. E parti kaminda gezag mester para riba e parti polítiko nan, no? Anto tambe keda ophetivo i independiente. E kos ei ta difísil? No, pasobra mi no tin niun partido den e sentido ei. Pa mi e no ta difísil. No? Loke mi ta mira i mi ta eksperensiá si den último shete añanan tin diferente ta akusá mi di esei. Oh. Pero e kos prèt ta, Elvio, ta dependé ki ora nan ta na kua banda. Exact. Paso, Ok, den e ok. último shete añanan aki m'a mak mei kasi tur e kombinashonnan ku bo por pensa di partidonan den gobièrnu na Boneiru. Ok. Pues den sentido ei tin ora mi ta sinta ku un partido ku por ta awendia ta den oposishon tabata den koalishon i i al robes. Dus ora mi ta e ta al rebes esun ku ta den oposishon ta ta kuestioná mi ku mi ta tuma parti pa nan, ora nan ta den oposishon nan ta ta akusá mi di ta tuma parti pa nan. Pues den e sentido ei Ja. Ta ta Dal bai ta lugar. nan bista Sí, esei ta, pero sí. ami semper ten e momentonan aki ku mi mira e reunionnan a kana a base di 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 e mi independencia e mi independencia sí mi mi Sí. mi onafhankelijkheid Sí. para riba partidonan manera mi ta menshoná. Mi ta trek yun for i ni mi ta manta ningun. Pues den sentido ei ta depende E persepshon di e esun ku ta trese esei dilanti. Ok. Nos ta keda kòrtiku riba kuenta di Insular aki pasobra nos sa ku e kuenta di Covid aki tin nos lo bai pone mas tantu tempu i asina e pueblo di Boneiru por haña sa pasobra ta kosnan ta kambia rápido. Si si gezag evaluá 2021 di di Konseho Insular, anto gezag ta bai mira ku pa 2022 lo tin kambio grandi, lo bin kambionan, tin kos perspektivanan pendiente. Loke mi por bisa den esaki, Elvio, mi, mi a bisa mi tin shete aña. Como gezaghebber y mi a experiencia diferente etapa den gobernacion na Boneiru y tin un tendencia naturalmente mas cerca bo yega di eleccion mas skerp e debatenan ta bira mas si mas skerp nan ta bira y mas cayente lanos pone asina. Pues den sentido ey mi ta spera cu den 22 pasobra na maart 2023 nos tin eleccion mi ta kere cu den e aña cu ta bay bini aki e Punto di bista nan lo bira mucho mas skerpi kaminda e partidonan i ta asina ta esei nan tin ku hasi kaminda nan lo tin ku profilá nan mes aun mas i na nan manera i ami komo konsehero mester tin e imparsialidat aun mas pa guia nan den reunionnan i pa e no sali for di man i yega na kosnan ku nos no ke. Dus ora nos ta nos ta ferwagt ku den 2022 aki ta un karera pa hendenan yega na na nan elekshon. Anto ku, pero ora lo bini, por ehèmpel, lo lo Bini cambio den Eilandsraad caminda cu e miembronan lo bay traha di bini cu mas proyecto pa e pueblo. Sí, di experiencia cu mi tin, mi ta mira e ora bo ta, ja, mi ke menciona cu nan ta campaña, pero nan ta cuminsa haci nan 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 proposicionnan y con nan ke mira Boneiru mas fuerte, mas skerpi, caminda, ja, nan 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 tin cu purba na convence Esnan ku lo tin bai vota pa wak pa vota ku nan pone nan mes den e pensamentu di e miembronan di Konseho Insular. Pero esei ta e motibu di Konseho Insular. Konseho Insular naturalmente ta pa goberná, pero naturalmente ta wòrdu usá pasobra e pregunta ta ta kon mi ta mira den 2022, mi ta mira kanando, yegando na un aña di elekshon, mi ta kere ku e e diskushon, debatenan lo bira mas skerpi i punto di bistanan lo pone wòrdu mas pone na korekto. Entonces esei ta mi vishon loke mi ta mira. Mi ta spera ku e mas skerpi òf mas kayente ei no bira mas problemátiko si pasobra esei ningun hende ta sirbi na dje. Mi ta kere e partidonan e partidonan mes tambe. No, no, no ta haci un bon papel asina, na mi opinion. Exacto. Awo, e ultimo pregunta riba, riba eh, Consejo Insular. Sí. Mi sa mira cu e, e miembronan di Consejo Insular ti ora nan ta haci hopi critica riba gezag. Nan ta ti ora den reunion di Consejo Insular y ora pafó di reunion tambe. Con gezag ta cope cu un cos asina aki? Eh, bon pregunta. Pasenshi. Y naturalmente como gezaghebber bo tin cu tuma decision y como ta tur ora tur hende ta keda contento, bo por tene tur hende contento. Y den sentido ey naturalmente tin hende cu of partido of pensamentonan cu e gezaghebber aki no mester ta ey, no ta sirbi of ma ya di otro banda mi ta aki nan shete aña caba. I mi si mi mira e ultimo añanan tur e gezaghebbernan ke a keda ku ta na mando, ami ta un di esnan ku a sinta mas largu. Exacto. Pues den sentido ei mi mes lo ta hasiendo algu bon, si no mi ta aki te awe, pero mi no ke bai den diskushon. Sí, sí. Pero tin tur hende tin nan opinion, tur hende por tin nan manera di bista, di di mira kos. I ami e uniko kos ku mi por bisa Elvi ta ku mi ta traha na Mi honor i konsenshi na interes general di Boneiru manera mi a bin hasié pa shete aña kaba. Ok, bo. Nos a Konseho Insular un banda awor aki, por ta nos subi ki rato riba dje, pero bo a wak Bestuurscollege. Durante di bestuurscollege, reunionnan di bestuurscollege, hopi desishon ta kai, no Gezag? Sí, ta Pa ku Boneiru. Ya, nos a tuma e desishonnan pa besturen. Ok, aha. A pasa of a yega di pasa ku den bestuurscollegevergaderingennan, of laat mi pone na bon papiamentu, Sí, sí. no bai bin ka papiamentu, so dice ki mi director ta bisa eh eh. A pasa ku gezaghebber a hala ku algun diputadonan atenshon riba kosnan ku polisé ku esaki ta haña ku lo por tin konsekuensia pa despues? Um, Durante 2021. Wow, wow. Ahí pone así de que, Elvio, todo lo que está pasando en colegio ejecutivo está secreto, obviamente, está reunión está, está, está geheim en sentido que no está para público, lo que está sali fora, está sali lo que nos tin den nos besluitenlijst. Besluit, Sí. oké, E oké. pre, pa bini bek riba e pregunta di Elvio, pasobra mi no ke keda sin kontest'é naturalmente, ta gezaghebber tin ora Te esun ku ta para meimei i tambe ta presidente einanan i ku einanan si mi tin tin un bos den kolegio ehekutivo. Einan si mi tin magi de desidí disidí yuda disidí aun mas. Vota tambe to? Vota tambe. Anto mi tin un voto desisivo. Si tin un empate por ehèmpel nos tin tres diputado. Si nos pon un ehèmpel si tin dos diputado ta pro òf kontra algu anto e otro diputado Ku gezaghebber ta pro of kontra, bo tin un empate, gezaghebber tin un voto extra ku por pasa e tuma e desishon ei. Pues den e sentido ei, ei den nan si komo gezaghebber mi tin un tiki mas di bisa ku kompará ku Konseho Insular. I pa bini bèk e pregunta, naturalmente nos ta haña nos Cu como esun presidente di e colegio ey tin cu hala atencion of tin cu atende of tin cu discusionnan tin ora ta fuerte den tambe. I naturalmente al revés tambe tin. Tin tin diputadonan ku ta puntra gezaghebber ta dikon ta asina òf etcetera etcetera. Pues si, mi kontesto ta si. Oké, bon. Nos ta tin tambe un un bestuursakkoord. Kon bai kuné den 21 aki? Nos a logra hopi? Nos a logra hopi, por ta un palabra grandi. Oké. Falta hopi kos a wòrdu lográ si, pero te ainda falta hopi mas. I lamentablemente mi ta mira ku ta ta tin un kambio den e manera di maneho di e bestuursakkoord i awor aki ku Ministerio di Asuntunan Interior i Bestuurscollege mes ta tumando rienda ku sekretario e eilandsekretaris pa atendé kon ta sigui kana kuné i mi por bisa ku ya kosnan ta andando i i i ta Un en op een wanneer mester ta, pero tin progreso, tin progreso. Ok. E pregunta aki ta pa nos oyentenan, e ta bastante por comprende con e cosnan ta den otro. Sigur. Con bin cu hopi bes e miembronan di Eilandsraad ta bisa cu nan ta haña contesta di Bestuurscollege? Si. Gezag tin un zeggenschap den esei? Si, si. Nogmaals, nan e pone esaki, nos tin Diferente organo of y tambe comisionnan y tambe sistemanan di cu tin cu traha, structuranan cu tin cu traha pa provee e informacion na tempo. Hopi bia e te awor aki ta tin un algun reto den con pa atende cu esey. Nos ta tin un periodo cu nos no ta tin un, laat me pone esaki, bo tin Colegio Ehecutivo tin su eilandsecretaris cu ta atende parti ey, Consejo Insular tin su griffier cu ta atende e parti ey. Anto conhuntamente e dos figuranan ey cu gezaghebber, nos tres ta forma e loke nos ta yama kleine driehoek, anto eydennan mester tin intercambio di tur e informacionnan tanto di Bestuurscollege pa Consejo Insular y di Consejo Insular pa Bestuurscollege of di gezaghebber direct pa cual di nan. Anto den e sentido ey e driehoek ey Ta awor aki, mi ta papia ora di comienso di 2020, a cuminsa funciona ora ta tin un eilandsecretaris nobo, un griffier nobo, ta hennan bo ta coordina cosnan mucho mas miho. Den sentido prome ke esei, por ehempel, bo tin cu publica decisionnan cu no ta worde publica na tempo y ta cada ora naturalmente nos ta atende esei den Conseho Insular y naturalmente ami como presidente, no ta mi trabao pa mi bin kere noticia ey, mi mester bin via di griffier. Den e kleine driehoek a mi sa sinti awor, pero no ku mi ta bisa mi ta mi trabou mi ta hasié, mi ta hasié naturalmente, pero mi no tin e responsabilidat. Ora mi yega mi ta bisa nan tende ki kòrta wak pa e informashon ki yega, reunion otro un biaha e no ta yega pa mi tin bolbe atendé atrobe, pero mi tin ku bisa kinan tambe bo ta mira un mehoransa si. E informashon ta kana por ta no na mil maravia manera mester ta, pero nos ta kresiendo, yegando kaminda nos mester ta ku Dos funshonnan klave ku a wòrdu yená ku un di nan ku un persona ku tin kon su eksperensia, tin su drive ainda den kos ku ta bayendo bon. Pues den tur eseinan mi ta kere den futuro lo bai tin kambio. Mi ta spera ku fo'i 2022 nos por mira e kambio den e kaba. Ok. Kon ta ku Hulanda? E ta kumpli bon ku Boneiru? Gezag? Di mi parti ami ta haña ku si, den sentido ku Te caminda nan por, pero di otro banda mi ta bisa nan ta sconde hopi tambe. Sigur e ultimo nuebe lunanan cu ta tin eleccion, cu nan a bay sconde tras di e figura di demisionario, nan tur a bira demisionario, tin dipende y un decision mas un por cay. Anto esey mi ta lamenta, pasobra nos tin palabracionnan cu Hulanda y tambe nos tin. Nos ke konta ku nan ku nan ta ei pa nos, pero di ripiente sierto desishonnan nan ke wòrdu tumá, pasobra nan ta hañ'é, nan ta haña ku nan ta esun ku bin despues di nan tin ku hasié. Pero di otro banda, tin desishonnan si ta wòrdu tumá ku ta bin ta puntra esaki sin ta konta pa demisionariteit, lei pone asina. Pues tin ora naturalmente mesun politiko ta wòrdu hunga akinan, ta wòrdu hunga na Hulanda tambe, i mi ta kontento ku awor aki si Tin un kabinet nobo ku ta bai sinta mas pronto posibel ku segun e señalnan ku ta wòrdu duna awor ku sigur lo sigui duna atenshon i mi ta spera mesun kos òf mihó ku loke nos a tin awor aki. Gezag, sigur gezag lo a lesa e E overeenkomst ku nan, e partidonan ku ta bai forma. Mi no a lese. Ah, ok, ok, ok. Ora mi ta hasi e pregunta. No, Pasobra nan, nan ta bisa ku tin hopi kos pa nos den dje bon. Mi, mi sa si di e, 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 e puntonan, highlightsnan ku nan a menshoná, por ehèmpel, tin. Nan ke evitá ku bonerianonan òf hendenan ku ta biba na Boneiru tin ku òf pone den palabra den un konteksto mas grandi nan ke kombatí e pobresa loke nos ta bin pa años kaba ta atendé ku nan. Nan ke pone mas sèn disponibel mi a komprendé awor ki tin 30 miyon nan a kuminsá na 5 miyon algun aña pasá awor ki nan sta na 30 pues bo ta mira un inkrementashon den e montantenan ku nan ke yuda. Ami for e dia mi a bira gezaghebber Elvio mi a ripará ku Hulanda ke yuda pero nos mester ke wòrdu yudá tambe pasobra tin ora ta nos mes tambe mi ta bisa ku ta nos mes fout pero tin bia si ta nos mes mester ke wòrdu yudá tambe i ta bai pa sèn so si bo pone sèn nos ta sobra sèn awor aki tur aña bo bisa anto ora ta ken tin ku atendé pa saka e sèn ta nos di gobièrnu di Boneiru. Ku mes un aparato ku ta traha, ku ta funshoná, ku bo por ehekutá. I tanten ku bo no por ehekutá, bo ta sobra sèn. Awor, bo bai pidi sèn, bo ta nan ta bisa bo, ya pakiko bo esei sèn tabata ku sèn awe? Pues den sentido ei, hopi bia nos mes tin e e solushon den nos mes man. I mi ta komprondé, no tuma mi na mal loke mi ta splika awor, mi ta duna un tiki tempu. E wor aki manera mi a bisa no Elvio, mi sa kuma bisa kaba, den shete aña mi ta sa, mi a mak mei seis diferente gobièrnu. Seis gobièrnu ke men dikta kada nuebe pa ocho luna bo ta haña un gobièrnu nobo. Bo no por pone maneho asina riba un isla. Pues desishonnan no ta wòrdu tumá. Dus gobièrnu ta kai, gobièrnu lanta, gobièrnu kai, gobièrnu lanta. Dus pues den sentido ei awor aki e gobièrnu ku mi ta sinta kuné awor aki ta e gobièrnu ku a sinta mas largu den e historia ku mi tin den gobièrnu komo gezaghebber. Mind you, a sinta dos aña y mei of algo asina, algo mas ku dos aña y mei. Imagina bo, ta Ta hopi, ta hopi. Nos ta bisa e ora e hopi. Korekto, anto bo ta bisa no ta normal ku bo tin papia asina ei, pasobra normalmente ora bo tin elekshon e kos aki mester kana for e kuater añanan ku bo pone ei, bo mester tin e periodo ei pa bo saka bo punto di bistanan goberná. Pero pa awor kita esun mas largu ku bo sinta. Pues, Tur e seis añanan, of nan nos tene dos, shete aña ki, des kuater aña i mei, tres aña i mei nan promé for de after ku mi a funshoná komo gezaghebber, Pida, pida, e pida pida nei, niun desishon kai. Pero mester wòrdu tumá si. Anto ora ki nan ta yega ku e kolegio ehekutivo ora ki ta ñe ta atendé tur e kosnan ei i tambe ta ñe ku pandemia i kosnan ku ta kai awor aki. Pues e reto ta dòbel mas grandi. Of triple mas grandi ku un Lokual ku ta mester ta mester ta normal. i si si normal. Pero nogmaals esaki ta nos demokrasia. Sí. Demokrasia ta funshoná asina ei, mi no ta kritiká nada, mi ta bisa mi ta bisa so ku nan tin ku mester realístiko si ku bo no tin e e kontinuidat di gobernashon na inisio ei bo ta haña tur kos ta bin bòncha na final aki ku bo ta haña bo ku e bo tin ku tuma tur e desishonnan i Ku no ta tur ora ta fásil pa tuma i ku tur e konsekuensianan. Sí, net mi ta bay bisa, tin ora ku hopi konsekuensia huntu kuné. Korekto. Gezag, den pasado a wòrdu, gezag a bisa un kos, anto kada bes mi ta tende anto, nan ta trese dilanti, anto p'esei mi ker hasi e pregunta aki. Gezag a yedi bisa ku nan ta prostituí ku kosnan di Boneiru. Gezag tin duele ku esei, òf bisa esei òf No, ta no, kos no, no, realidat no, òf no, ta no, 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 al Konta kontrario. mi, konta nos, konta nos oyentenan. Sí. Na, na 2000, no acuerdo, 16 o 18, ma mencioné cos de un, un entrevista con Corant na Hulanda. Elvio, mi ta, le pone así, mi ta asina orgulloso di mi isla y mi ta mira cu Mi isla ku mi a bin komo funshoná komo gezaghèber riba dje ta wòrdu bendé asina barata e tempu ei ku mi a kuminsá gezaghèber ku e kos a keda den mi kabes mi ta kòrda un di e promé un di e promé besluitnan ku mi a yega firma na 2014 den komo gezaghèber tabata un besluit Caminda nos lo corre tempo y por ta yo tu ta lubida tempo ta tin masha barki turista di Boneiru. Si mi ta free wind so anto rato rato un barki turista perdi ta mara kinan. Anto e tempo ei nan a descubri Boneiru pasobra e barki turistanan ta bin for Miami nan ta pasa Aruba, Corsou, nan ta pasa cu un bocht rondó di Boneiru bay La Guaira, di La Guaira nan ta sigui bay Trinidad, ta bay Miami bek. Esei ta Southern Caribbean. Anto tempo cu Venezuela situacion ta birando mas ferfelu, nan an stop di bay La Guaira, nan di, ah, ta un isla mas di la nos baye. Anto for dia e prome bari turista yega aki na nan den temporada ey, E Boneiru a bira, tur hende a bisa, wow, e isla aki ta asina ku un isla tropikal mester ta, un isla karibeño, ta asina ki nos a verwagt. No tur e islan ku nos a pasa awor ei, ku kasi tur ta mesun kos. Tur tin Diamond International, tur tin Colombian Emerald, tur tin hende ta bin. No, e isla aki ta bende su mes, su laman limpi, su kostanan bunita, su su naturalesa, su hendenan amabel, etcetera, etcetera. Dus asina nan ta verwagt un Caribe, un isla di Caribe. Anto, dor esei Boneiru bira popular, nan ta kere papia ku Boneiru pa ekstendé pa mas barki, mas barki turista bin. Pero, e besluit a kai ora ku si, nos tin ku bai verdu, por ehèmpel nos ta kere hisa nos tax pa pa turistanan ku yega, nan no tin ku paga pa drenta den nos, pa landa den nos parke marino, nos tin ku duna bèk mitar di loke nos generá na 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 tax na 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 e e asosiashon di krusero pa promoshon mi ta bisa pero anto nan otro un kos tambe bo no ta imagina abri kasino den dia pasobra So nan tei. nan tei anto mi ta bisa ta ta kiko esaki ta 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 mi ta haña ku nos ta bende nos isla muchu barata anto por ta e definishon ku bo a usa di prostitushon ei ta bisa nos nos ta Geven weg. Anto camino nos tin hopi mas di saca fecha. Un otro ehempel, Elvio ta, nos ta di tres miho sitio di buceo na mundo. Correcto. Despues di Australia cu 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 Egipto ta Boneiru. Te ku tres aña pasá, bo por a dive den e di tres mihó dive locatie na mundu pagando 20 dòler pa aña. Imaginá bo, 20 dòler. Mi di ku nan no por, e kos aki mester ta por lo ménos shen dòler. Sí. Anto e tempu ei ku Stinapa, ma goed e ku nan ta sali, pero ku nos a yega ku nos ta Doble asi 45. Ta tin hopi resistencia tambe di Duits Scholen, pero mi di mi ta magina mi con hende por pensa un cosa asina. Si bo mira kico e producto cu Boneiru tin den dive akinana, facilmente bo por cobra shen dollar pa dive, no pa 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 aña, pa dive, mi ta bisa. Pero ya, tipi cosnan asina mi ta haña cu nos ta bende nos isla mucho barata. Anto ainda e palabra cu mi a usa y mi a usa y tanten cu mi la mi pone asina aki. Nos no realisa e balor ku nos isla tin i bende manera mester ta, e ta keda defini manera mi a bis'ei i mi ta para su tras. Ok. Bon, bon splikashon, Gezag. Kon Gezag ta mira e desaroyo di Boneiru den 2022? Pasobra nos ta pasa un par di e kosnan ku a pasa durante e aña, pero kon Gezag ta mir'é den 2022? Naturalmente nos tin wak den es esfera di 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 pandemia ku nos a tin aki. Sí, ah ok. Den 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 esfera di gobernashon mi a splika un par di mi a menshona un par di kaba ku mi ta verwagt ku lo tin bai bin mas mi sa ki e palabra schermutselingen na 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 papiamentu pero mas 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 punto di bista nan skerpi ke eseinan den den konseho insular den kolegio ehekutivo mi ta kere lo bai bin mas preshon of mas pa pa tuma desishonnan pa kosnan kana i i einan tambe ta un ròl pero nogmaals politika a mak mee esaki ta ku kosnan Met name kosnan popular, anto kosnan vervelend, dus no, laga esaki, nos tambe ta kai manera den un sierto demisionariteit, ku no ta, pa kosnan ku no ta popular. Ma goed, esei ta, tur ta hasié, no ta esaki so, tur ta hasié, tur ta bin ta hasié tambe. Pues den esei mi ta verwagt ku gobernashon ta kontinuá si, mi ta spera i mi ta kere ku esei ta e kaso awor aki ku no e gobièrnu ku tin aki por kaba su término ku nan a bin ta hasi i por bai elekshon manera mester ta i mi ta spera ku den e último aña i mei òf aña ka keda aki ruim ka keda aki un aña si ku nos por hasi lo máksimo ku ta na bienestar general di nos isla. Pues mi ta verwagt hopi i aparte di esei manera Elvio mes sa Bonaire ta kresiendo, tin desaroyo tur kaminda i i i bo tin ku kontrol'é, bo tin ku maneh'é tambe bon i ainanan ta un parti ku por ta bira difisil ku n'e momento aki lo no ta un parti popular pa bo tuma medida na ainanan pero esaki si ta loke ta defini bo futuro. Kon bo ke bira komo Boneiru, bo ke Correcto. I i esei ta ta stapnan ku tin wòrdu tuma awor aki promé ku ta lat. Exacto. Sí, sí, paso gezag, um, A mi opinion, mi ta papia tambe ku Feliciano, mi ta bis'é ku beton no ta desaroyo. Beton so no ta desaroyo. Mester tin muchu mas otro kos huntu kuné pa e pueblo tambe i pa e Boneiru en general. Pasobra si bo pone hopi beton anto awor ki nos ta mira ku a bira hopi druk kaba. Kamindanan mester bo mester bo kore asina mas. Bale otro dianan. Pero kosnan mester. Mi sa, pero por ta, mester slow it down, sa? No, slow it down te palabra, mester maneh'é. E por sigui manera bai, pero bo tin ku pone maneho, den direkshon ku bo ke pa bai. Ta ki tipo di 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 beton bo ke basha? Bo ke basha beton pa pa traha hotel di luho pa hende riku òf kasnan luhoso so, òf bo ke traha basha beton pa traha kas pa nos komunidatnan pagabel òf kas di pueblo òf tipo di kosnan asina. Bo ke i. E einanan ta algo ku gobièrnu tin e e liña di esei i aparte di esei Elvio loke mi ta yama dos kos of lamentá ku nos no ta hasi uso di djene ta ku nos komo munisipio ekstraordinario di Hulanda tin asina tantu un potensial ku nos por usa riba nos mes siendo teritorio hulandes den e área aki. Ta kosnan ku nos por desaroyá en ekstenso na bienestar di nos isla. I di dos, loke mi ta lamentá tambe ta ku nos mes komo boneriano no ta lanta, mester por tin mas di di probecho den e desaroyo ku ta bai aki. I Einanan mi tin kere ku komo gobièrnu nos mester mira, pensa un manera kon nos por involukrá e boneriano, involukrá e hende lokal den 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 esaki i no solamente den trabou i pero den empresario, den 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 inisiativanan ku ku ta usa via di nan etsetera etsetera. I einanan mi ta haña ku nos komo Boneiru tambe mester, boneriano tambe mester ke Mester ke tin mas. Exact. Gezag, nos a yega, maar liba bisa 40 minuut, awor ke nos tin 1 hora y 40. Ok. Nos ta bai, nos ta habri telefon si ainda, pero awor ke nos ta bai, nos ta bai papia solamente awor ke riba e, e ultimo pechi ku Gezag tin, ku ta esun kaminda ku Gezag ta bai papia mas tantu riba e situashon aktual di Boneiru, ku e pandemia ku nos ta den. Korekto. Mi por Sigur, no, sigur. Splika nos kon nos ta. Laga mi pone asina ke, asina manera Elvio bisa, mi ta esun responsabel den kuadro di kombatimiento di krisis i kalamidat na Boneiru. Gezaghebber esun den struktura ei ku ta para na na final komo esun responsabel. For di dia nos ta durante e pandemia aki mi a bin ta atendiendo ku esei. No mi so naturalmente, mi tin ku splika tambe, mi a splika varios bia aki nan tambe, mi ke kere pero lo mi ke bisa un bia mas ku mi ta wòrdu asesorá dor di un team, un ekipo, un eilandelijk beleidsteam, un ekipo di maneho insular ku ta konsistí di diferente gremionan di polis, brandweer, kolumna blanko ku ta hospital etcetera ku ta konsehá mi. Anto a base di e konsehonan ku bin Ami komo gezaghebber tin ku pone den balansa bisa oke nos ta hasi e desishon aki, e desishon, e desishon ya. Esaki ta ora nos ta den krisis mes mes i despues ku nos ta konsiderá ku e krisis no ta tan agudo manera e ta, lokual ta awor aki, nos ta pasa e tarea ei over pa Kolegio Ehekutivo. Nos ta konsiderá ku nos ta den wederopbouw, ku nos ta trahando bèk na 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 saliendo for e krisis. I awor aki nos ta den e fase ei ku desishonnan ta wòrdu, e mesun konsehonan ta bini atrobe si, pero nan ta wòrdu pone no na e team EBT ku ora ta den agudo, den krisis manera nos ta ta, pero awor aki e ta manera nos ta manera e team tiki mas manejabel, nos ta laga Kolegio Ehekutivo tuma e desishonnan kaminda ami ta presidente si, pero den sentido ei e desishonnan e e konsehonan ku tin ta diferente nan ta, anto nos ta skohe i òf nos ta deliberá yega na un desishon den esei. Pues esei ta e kaso awor aki i manera Elvio sa nos ta tin un kandidat Alto di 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 resien basta alto di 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 infecto in contagio na Boneiru el a baha ultimo dos dianan nos a mira ta sube atrobe nos a mira montantenan chikitu kandidatnan chikitu bo ta mira Kòrsou ku Aruba si ta bai kual ta Ma muy probabel e virus nobo cu tin, cu ta esun cu ta super contagioso di Omicron. Omicron ei. Pues den sentido ei bo ta mira nos no ta nada otro. Kompará ku nan, nos e bahada a para, bo ta mira awor aki chikit chikit e ta bolbe bai ariba atrobe poko poko i mi ta spera ku loke si ta bon ku mi tin ku bisa esei ta e punto un di e puntonan primordial ku nos ta mira ariba ta e kantidat di personanan den hospital. Esei si ta bahando. Nos ta tin segun mi nuebe awor aki ta bai dos òf ta tres. Pues anto ningun persona den ICU den intensive care pues. Esei ta e punto mas kardinal pa Boneiru ku por manehá e kantidat di personanan den hospital. Pasobra e shete lugánan ku tin, si nan ta yen, bo no por hasi mas nada ki nada. I si bo mira mesun kos, paisnan bisiña, Kòrsou ku Aruba tambe ta bayendo, nan tambe tin mesun problema ora bo tin bai atendé pa saka, pa manda nan afó ku den e momento aki ta tur Colombia kaminda a tin. bisa tambe si nan no ta vakuná un por bini. Un por bini. Pero di otro un banda Ministerio di Hulanda a atendé ku Colombia si awor aki ku nan ta aseptá e klientenan no vakuná ei tantu di covid komo no covid bou di sierto kondishonnan. Pues esei den momento aki mas komo de no ta asina zwart wit pretu blanku manera Colombia bisa. Naturalmente e Deba of onderhandeling aki, negosiashon aki entre Hulanda i Colombia a a yega na e parti ei ku nan ta tene kuenta ku no ta tur hende ta bakuna akinan i lo ta bon si nan por yega einan, pero na e momento aki ta palabrá ku Bou di sierto kondishonnan nan mester tin un sierto manera di transportá e personanan aki. I tur esainan, danki Dios, den avionnan ku tin kinan tin ku nan ta transportá nan den un tipo di tubo di plastic ku nada ta sali, etcetera, etcetera. Pero tur e kosnan mester ta in place ku e personanan aki por wòrdu aseptá na Colombia pa haña ayudo médiko. For de rest, si bo no tin e vakunashon, e bakuna ei, bo no por drenta. Exacto. Gezag, E hendenan ku bin Boneiru awor no, nan mester hasi tèst no? Sí. Ki tipo di tèst? Sí. Esei por splika? Sigur no. Loke nos a ultimamente nos a tuma e desishon den un dekreto di gezaghebber esaki ta, pasobra ku bo ke den lei hulandes nos a pone ku nos a kambia nos inreisbeleid manera nan ta yam'é, ku Nos a cambia e manera cu Boneiru ta mira mundo a base di riesgo di covid. Asina nos a traha, nos a pone pais na cierto nivel cu ta duna nan riesgoso of super riesgoso. Anto awor aki rond mundo pa Boneiru ta riesgoso of super riesgoso menos dos isla hermana cu ta Saba cu Statia caminda practicamente no tin e e e virus ei den momento aki. Pues kiko ta mará na e kondishon di pais di riesgo òf super riesgo aki ta ku pa bo yega Boneiru 48 promé ku bo yega bo mester a pasa un PCR test pa bo e PCR test mester ta negativo. Anto ora bo yega Boneiru bo ta haña un Self test, un test propio, un snel test, ku nos ta entregá na kada pashènt ku e mes tin, of pashènt no, na kada viahero, kada viahero ku tin ku tuma e test ei riba di nan mes i naturalmente si sali positivo nan tin ku tuma kontakto, nan tin bai den isolashon mesora, tuma kontakto ku Salubridat Públiko pa wak kon ta sigui atendé. Si e sali negativo. Nan por bai kas. Bo, nan por bai kas of hotel kaminda nan ta, pero despues di sinku dia nan tin ku tuma un PCR test kaminda einan nan ta un konta mesun kos, si e sali negativo bo por sigui bo vakansi, si e sali positivo bo tin ku drenta isolashon, tuma kontakto ku salubridat públiko. Loke mi a kaba konta aki Ever ta pa personanan bakuná. Personanan no bakuná, si bo yega Boneiru bo ta bai dirèkt den un karantena di sinku dia. Bo ta haña tèst tambe, durante e tèst si e sali positivo bo tin ku bai PG, drenta isolashon bai PG, si e sali negativo bo tin ku keda den bo karantena sinku dia. Despues di e sinku dia ei bo tin ku tèst Un caminda pero riba bo mes gastonan y si sali negativo bo ta sigui manera bo bin pa haci, si ta positivo ta drenta isolacion tuma contacto cu salubridad publico. Awor e test cu tin cu haci kinanan nos ta trahando riba dje awor aki pa personanan lokal ingezetennan di Boneiru ku nan no no di paga e e e gastunan di e tèst esei nos ta trahando riba pa pero turistanan si mester pake for di nan mes saku ora nan bin bishita Boneiru. Anto turista por ta di Hulanda, di Kòrsou, di Aruba, di Merka, de donde sea. Ok, nan tin ku paga. Awor, gezag, hopi test ta wòrdu hasí, toch? Na Boneiru. Hopi. Anto e ta kosta 125 nee, toch? E ta sali den, mi sa, mi no kòrda último, si, mi ta kere 125. 125 nee, òf un tiki mas podi ser. Awor, tin diferente, dus ta partikuliernan ta hasié, toch? Si, merkado ta hasié ta na Boneiru aki. Dus awor ei, pero nos, kiko Boneiru ta haña un tiki dje sèn ei òf? No, no, un tiki, e ta un parti ta wòrdu hasí via di Bonlab. Dus Bonlab ta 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 prosesá resultadonan i einan nan nan tambe ta haña algu di dje pa. Pero bo por hasié na na Bonlab tambe? Segun mi no, mi no tin na altura di esei, pero segun mi no. Ok, bo. Pero Bonlab ta prosesá resultado si pa otro kompania ku ta hasié. Ok. Nos a habri, mientras tanto nos a habri e telefòn pa nos oyentenan tambe si nan ke bèl. Mi kier a puntra gezag e ora ei, kiko ta e puntonan ku pa gezag pa ku Boneiru a resultá un kos hopi grandi den 2021? Den kuadro di. General. General. Pasobra mi ta kalkulá ku esaki a kaba papia over di. No, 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 no. Mi ke, mi ke. Bo ke bai mas riba esei? Sigur no. Ok, bon, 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 bon. Loke mi ke pidi hendenan, esaki ta hopi importante. Nos ta tuma, nos ta mira kiko ta pasando rònt mundu awor aki. Sigur den fin di aña aki, kaminda tin hopi pais ta bai den lockdown, tur ku ta tuma medidanan fuerte. Nos na Boneiru a skohe awor aki pa nos mantené medidanan eksistente pa e temporada aki, pa nos por pasa tòg pas ku un manera Un tiki abrí. Un tiki, un tiki abrí, anto pero na midí. Anto esei mi ke pa tur hende inkomprondé ku nos tin medidanan ku a trata den e momentonan aki ku a yuda ku nos a mantené e sifranan relativamente bou. Mi ke pidi un i tur Elvio pa por fabor pa nan keda na e e e e mantené nan mes na e medidanan aki pa evitá ku aweró mi tin ku tuma medidanan muchu mas estrikto ku ta pone ku nos tin bai den direkshon di por ehèmpel Hulanda òf na Kòrsou ku nan ta biniendo ku muchu mas restrikshon riba nos movimentunan i ku no ta na nodi nos a prueba esei kaba dor ku nos a mantené nos mes mas tantu posibel na e e medidanan aki bo ta mira e sifranan ta bahando i ku e omikron aki ku ta super kontagiabel mas bo hasié mas mihó bo ta evitá ku e ta subi anto e ora ei ta asina tambe ku nos por mantené e nivel ku nos ta aki sino nos tin ku tuma medida. Ok. Um, oyente, bon tardi. Aha, bon tardi. Mi ke si un Hallo? informacion. Sí, mi ta papia. Meneer ta tende mi? Awor sí, sí. Aha. Mi kier a hasi gezaghebber un informacion. Tin e tur e documentonan cu bo tin cu yena ora bo ta tanto ora bo ta sali of ora bo ta drenta. Mi a ervare cos e ora ami a bay un dia afo cu un hende grandi para na airport cu no por yena e papelnan. Anto e kosnan digital n ta tur hende ta mesun handig. Ki por hasi pa e grupo ei ku no por yena e papelnan nan nan kas? Pasobra ora nan bai Bali e mucha muhé ta hinsa e kos anto e ta bis'é yen'é bo mes. Nan no ta haña yudansa. Mester tin un kaminda ku un hende grandi di un edat respetá por haña ondersteuning. Ta tur ora nan tin un famia pa yuda nan. Ok. Sí. Mi ta mi ta full di akuerdo i mi ta kere e apesar di kada ken ku ta biaha awendia mester ta responsabel si mester ta na tanto si di biahamentu ta manera antes ku ta yena bo maleta subi avion bai Cairo sin yun wòri na bo kabes no bo tin ku prepara bon pa bo biaha i Parti di e prepamentu pa biaha ei bo mester tin hende ku por yuda bo ku e kosnan aki tambe. Pero semper i kuando mi ta haña si ku ora un hende yega aki nan si no tin e, naturalmente mester tin e posibilidat ku na e sitio ei mes un hende por yuda pa yena. Entonces asina ku Pasobra tin tin hende tambe gezag Ku ta analfabetisch nan no por skibi. No bia mas Elvio, e persona ku no por skibi un ta e momento ei el a disidí ku e ta bai biaha. Preparando si bo sa ku bo no por skibi bo ke bai biaha bo tin ku kuminsá na prepará pa ku hende yuda bo pa por hasié. Pero tin ku tin bèrgwensa pa pa No, tur ei pa bai bisa hende mi ta kere ta nan mi ta duda ku ta asina paso. Si bo tin bèrgwensa bisa ku bo por skibi, anto bo no tin bèrgwensa pa biaha, mi ta, no. Nos por sigui buska èsküs, Elvio, pero e kos ta bai ta kada hende ta responsabel pa nan mes, nan tin ku sa ku bo ta bai biaha, si bo no sa skibi òf si bo ta bieu bo no por traha ku kòmpiuter, whatever, bo ta buska ayudo. I mi ta komprondé, por ta un biaha ta sali riba man, bo tin ku yega Boneiru urgente, ora bo yega e ayudo mester ta ei. Te na e momento, na cierto nivel tambe cu nos por por bisa un hende, bay yena bo mes cinco hende den un hoki, e no ta funciona. Of mester por tin un hende cu ta sali na e Cu ta momento. momento ey bin yuda y y y y den sentido ey un bia mas biahamento awendia ta sin mas subi avion ban Cairo, no, e cos aki bo tin cu prepare bon, bo tin cu tuma yen test prome cu bo bin, prome cu bo yena e formularionan y y y esey Ta rekerí hopi atenshon i hopi preparashon. Esei mi ta konsehá tur hende pa hasi tambe ku ta biniendo Boneiru i bonerianonan ku ta bai afó tambe pasobra ta bai afó tambe ta mesun kos na konta na Boneiru. Sí, pasobra ora bo ora bo ta bin bèk tambe bo tin ku duna nan e papel na Kòrsou òf na unda ku bo ta. Na unda ku ta, korekto. Oké. Ta tin mas punto ku Sí, sa sí, kere sí, trese loke dilanti? sí, loke mi kier a kaba bisa enfatisá riba dje ta Elvio ku Un bia mas mi ta aparte di ku nos tin ku mantené nos mes na e medidanan den parti di bakunashon. Nos bakunashon a bai hopi bon. Nos ta tin en total awor aki kasi 77% di hende ku tin dos bakuna ku ta kompletamente bakuná. 86 kasi 87 no 86% tin un bakuna. Pues e tipo di di sifra nos ke mira nan mas altu posibel i tambe naturalmente nos tin awor aki nos booster. Ku ta yuda, nos tin ku realisá ku si bo tin hopi tempu, ami a bakuná mart, anto nos bisa despues nuebe luna e bakunanan einan forsa ta kaba, dus nan ta ya mester kos yama un booster, bo ta haña un booster awor aki ku bo sigui kontra e sigur esun ku ta awor aki ku ta e omicron super kontagiabel aki. Pues den sentido ei mi ta konsehá un i tur. Sigur hendenan ku tin malesanan króniko, manera nan ta yama eseinan, por fabor tuma bo bakuna, protehá bo mes. I esei ta pa bo mes, esnan rondó di bo, pa tur hende por kia pasa no solamente dianan di Pasku, pero den futuro tambe pa bo, pa nos por tin otro pa bo selebrá futuro fiestanan, no di Pasku so, pero karnaval i loke sea ku nos ke hasi huntu, pasobra bo ta ei. Simplemente si bo no hasi e chèns ta ta grandi ku bo no ta ei mas. Ok, ok. Gezag, unda e lugar ku nan por bai tuma e booster of e vakuna? Ta na, te na e momentonan aki, na Horta den Complejo Deportivo Jorge Nicolas. E horarionan mi no sa for mi kabes, loke si mi sa for mi kabes ta ku tin ku yama sero ocho shen, sero ocho shen, einan bo ta si, sero ocho shen ku sero nuebe shen pa bo traha sita. Anto segun mi pa esun normal bo tin ku paga sero ocho shen, sero ocho shen. Pero e dos numero ei bo mester kòrda, si bo yama esun lo por guia bo pa e otro, pero einan bo ta haña tur e informashon i si bo a komprende tambe si un persona yega einan tambe e tin su kachi di bakunashon huntu kuné ku su identifikashon e por wòrdu bakuná. Ah, sin afspraak. Sin afspraak tambe te asina bo komprende nan por yega pero preferiblemente nan ta preferí afspraak pa por koordiná un ku e otro. Ok, bon. Oyente bon tardi. Elvio Gezag bon tardi. Bon tardi. Mi tin un pregunta i un sugerencia. Recientemente mi bai dos bia Kòrsou un dia i bin bek pero mester evalua e formulario ku mester yena ora di yegada. Pasobra mi ta puntra mi mes ki balides e tin. Esta mi a pasa un trastorno pa yen'é via telefòn, e ta pidi bo pa print i i i mand'ele. Bo no por print. Si ta na airport kon bo por print? I e ta keda draai rond den bo telefòn. Ora bo yega bo mester a sinta para basta ratu na den rei pa yen'é. Mi ta kere un hende ku ta bai ku bintikuater ora promé a pasa e PCR test ora ke yega. Pensa ke ta por a pega ku covid na Kòrsou si òf no. Anto e formulario ta djis un formulario, pero ta wòrdu registrá ku bo ta yega bèk. Ke men di mi no ta weta e balides pa un hende ku ta bai un dia Kòrsou bin bèk. I di dos e mester evaluá e programa ku ta usa segun mi tin un kos ku no ta klòp òf e internet por ta dos bia tabata malu e ta poko Straño si cu un hende cu tin un un internet continuamente riba su telefon. Ok. Un bia mas aki nan tambe ta conta Elvio, preparacion. Si bo ta warda te na ora na airport bo sinta yena bo formulario, bo ta haña bo cu si di caso na aki. Mi mes a maki mei, mi ta na Corsou biniendo bek, toevallig e dia e internet, segun mi na Bonaire for Corsou no ta traha, hopi hende mester a para yena nan papel. Na e e e bootnan ei, pero ami dor ku mi hasi e anochi promé ku mi a bula, mi si ta tin e dimi. Pues den sentido ei, realisá, aki bo ta bai kua un dia, un rato, un ora, anto segun mi e biahanan bin bèk den bintikuater ora ei, te ku awor aki no ta ni nesesariamente ku bo mester a tèst keseinan. Pues tipo kosnan ei prepará, bo tin ku prepará awendia hopi bon promé ku bo biaha i tambe naturalmente nos lo mira tira un bista riba e e asunto di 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 e validez di di e formulario ei pa wak si por mehora aki aya pero semper y cuando sali for e punto di vista cu bo mes tin cu ta bon prepara prome cu bo haci bo viahe. Gezag nos tin un minuut pa gezag por rond af. No mi ta gradici Elvio y tambe Feliciano pa e tur e biahanan cu mi por a sinta den boso prestigioso programa of radio aki na Bonaire e aña aki. I mi ta hasi bon uso di e momento pa mi por hasi un bia mas un apelashon riba nos komunidat pa nos mantené nos mes na e medidanan vigente di covid i tambe pa nos bai bakuná si nos no a bakuná i tambe pa asina nos ta mihó protehá den fin di aña aki. Mi ta spera tur hende pasa bon Pasku, felis aña nobo i tur kos bon den aña nobo ku ta bai bini. Esei no ta covid so pero tambe Normal, laga nos fiesta na midi, laga nos manera semper nos sa sa, mi ta mira riba kaya awor ki ta druk, hopi auto, masha masha kos mes, pero kòrda ku ta fin aña no ta fin mundu manera nan ta bisa. Tur kos bon, danki pa e oportunidat i te na otro okashon. Oyente, asina tambe nos ta yega na final di otro Tras di Noticia. Esaki ta e ultimo pa e aña aki y di mi parti tambe mi kier a desea tur hende un bon Pascu y un bon un feliz aña nobo. Te e proximo. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.